Jadi, pertanyaan uroe nyoe, pakon Aceh dari thon 1976 sampoe uroe nyoe han merdeka dan han meuhasé? Pakon? Jadi, ulôn peugah uroe nyoe, meunurot kondisi takalon uroe nyoe dari damé sampoe uroe nyoe, perjanjian MoU Helsinki uroe nyoe ka dikhianati oleh janji-janji manis. Soe nyang khianat? RI. RI uroe nyoe ka jibeungon deungon peutinggi-peutinggi GAM. Hah? Jadi uroe nyoe GAM-GAM nyang ubit nyoe masyarakat Aceh ka keunong teupée oleh peutinggi-peutinggi. Watée yoh peujuang uroe jéh, sama-sama tapeujuang. Rakyat peujuang, GAM juga berpejuang. Jadi uroe nyoe ban ka damé, ka na peunghasil. Ka na AUKUS, ka na dalam perjanjian MoU Helsinki. Uroe nyoe peutinggi-peutinggi ka jiteupée rakyat Aceh. Maka keu nyan uroe nyoe Aceh pakon hana merdeka, karena uroe nyoe peutinggi-peutinggi ka jiteupée geutanyoe. Aci uroe nyoe bék tatueng lé damé, sabab uroe nyoe ka 20 thon leubeh damé Aceh memang ka keunong peungeuet. Aci tapeubeudôh lom peujuangan nyoe, na cara? Hana cara lé bak peutinggi-peutinggi uroe nyoe. Peutinggi-peutinggi sabe-sabe lôn peugah uroe nyoe ka lalée pangkat dan jabatan. Hana geupike lé keu teuntang Aceh. Dumna na keureubeuen rakyat Aceh, padum ploh ribée keureubeuen rakyat Aceh dalam peujuangan uroe nyoe hana geupike lé. Nyang peunteng uroe nyoe beumeuasap keuneuk bu pangkat dan jabatan mana jih. Maka lôn harab banmandum rakyat Aceh uroe nyoe, geutanyoe uroe nyoe kon makna leumoh, kon makna talo. Karena geutanyoe uroe nyoe pengkhianat na kheueh dalam Aceh. Pengkhianat na dalam Aceh. Leubeh parah uroe nyoe, leubeh parah pengkhianat di dalam Aceh ketimbang keu musoh. Sang-sang uroe nyoe watée tapeugah lagée nyoe, kon ka iri teuh awaknyan ka na pangkat dan jabatan. Ka jeuet gubunur, keu DPR, keu bupati, keu geuchik. Teunama ka meunyangkot deungon peumerintahan, awaknyan teutab hana peuduli keupada Aceh merdeka. Tameusumpah jeuet. Teutab awaknyan hana peuduli keupada Aceh merdeka. Meunan cit ureuëng nyang kaya-kaya. Ureuëng nyang kaya-kaya di Aceh, nyang kaya deungon peumerintahan teutab hana peuduli keupada Aceh. Maupun bupati, dewan, gubunur, teunama ka jok pangkat dan jabatan geutanyoe rakyat Aceh hana peuduli keupada Aceh. Maka jih Aceh hana merdeka. Pakon hana merdeka? Makna jih lagée tapeugah bunoe. Nyang jajah kon lé gob uroe nyoe, ka buet droe keudroe. Ureuëng Aceh uroe nyoe poh droe keudroe. Nyan ban. Ureuëng-ureuëng nyang ateueh poh ureuëng nyang yub. Nyang keu nyan Aceh uroe nyoe. Gara-gara diseumah péng pangkat dan jabatan. Disebabkan uroe nyoe peureulée takaji ulang. Ayah-ayah geutanyoe, abang-abang geutanyoe, kiban ka geupeujuang yoh masa thon 1976 sampoe uroe nyoe. Iéleumé-iéleumé nyang ka geupo dari Libya. Ka geupo keunoe. Na ditimbangkan, na dipergunakan oleh peutinggi-peutinggi, hana meubiôh. Sang-sang uroe nyoe watée tapeugah haba lagée nyoe ka jeuet keu upat keu awaknyan. Emang upat. Hah? Emang upat tapeugah keu awaknyan. Uroe nyoe memang hana tameuupat lagée nyoe. Aneuk-aneuk bansa hana tu'oh lé kiban teujadi di Aceh uroe nyoe. Maka lôn harab keupada rakyat Aceh, uroe nyoe beudôh. Beudôh, bék lé harab bak peutinggi-peutinggi, peutinggi-peutinggi uroe nyoe ka lalée pangkat nyan.